Tere hommikust kõik minu lõusteraamatusõbrad ja tuttavad. Tere hommikust tuli, vesi, taevas ja maa. Tere hommikust kosmos ja galaktika. Täna on fantastiline päev, esmaspäev. Kellele sinine esmaspäev, kellele saunapäev. Minule näiteks meeldib esmaspäeviti hommikuti võtta saunaprotseduure, viljeleda siis sellist ihule, hingele ja vaimule tegevust. See annab nagu kõvasti energeetikat ja energiat, jõudu, et selles hullunud maailmas jälle nädal aega vastu pidada. Ja mõelgem siis seda olukorda, kuhu me iga esmaspäev jälle pea ees sisse tormame, mis meie ümber toimub. Kellel on veel kuhu tormata, kellel tööd jagub, kes ei ole pankrotis. Aga jah, see debiilne hullunud maailm, see on nagu suur lollimaja. Ja olete kuulnud, et lollimajades, näiteks palat number 6 mõõdavad siis tohtrid alati patsientide temperatuuri hommikuti, et kas keegi on haigemaks jäänud või mõnel on tervislik seisund paremaks muutunud. Kutsun ka teid siis selle hullunud maailma temperatuuri täna koos minuga mõõtma. Mõõdame seda temperatuuri nii ühe kui teise nurga alt ja võib-olla siis on meil kergem orienteeruda ka sellel nädalal nagu sellises kontekstis, et mida siis uskuda, mida teha, kellega üleüldse midagi rääkida või kuhu minna, sest kõik on pea peale pööratud ja ongi totaalne lollimaja. Ja ma näitan teile täna taustaks Peruu Cusco linna ümbruses mägede pilte või pilte mägedest ja need on need samad kohad. Vot siin on üks meditatsioonikoht, 1000 aastat vana koht, inkade meditatsioonikoht. Ma ei tea, mida nad tegid, mis rituaale siin. Mulle meeldis sinna põgeneda linnast ära läbi politsei ja sõjaväe valve alt. Teekond oli päris pikk, 4 kilomeetrit, siis oli vabadus. Panin ka ühe pildi eelneva postituse alla, et kes tahab, võib lugeda sellest korraks. Aga see ei ole teemaks. Teema on siis lollimaja, hullumaja ja teema on siis Ukraina sõda ja rahu, meie heaolu tulevik, mis iganes. Nagu te teate, ma analüüsin nii Vene meediat põhjalikult kui Ukraina meediat põhjalikult. Siis kuulan ma välismaa uudiseid nii ühes kui teises kanalist. Ma suhtlen oma tuttavatega Valgevenest, Venemaalt, Ukrainast ja see kontakt ja see infovahetus on mul, ütleks, ikka väga-väga põhjalik. Ja kuhuni ma olen nagu jõudnud oma nagu nägemustega, järeldustega, kes mind pikalt on kuulanud 2 aastat, nad teavad, et ma väga palju mööda rääkinud ei ole kunagi. Ja siis mis nagu pilt praegust välja kujuneb? Kujunebki see pilt, et see Ukraina sõda laieneb ta siis all Aasia poole peal, Aserbaidžaan, Gruusia, Armeenia, võib-olla seal mingid Türgid, Süüriat, see kompott on seal nii suur, et kes kellega seotud on ja kõik need usud ja värgid, et Venemaa valmistub seal rinde avamiseks, siis Valgevene, Vene, Balti, Suvalki kant valmistub Balti rinde avamiseks. See kõik tähendab seda, et Ukraina sõda laieneb. Huvitav on vaadata, kuidas need uudised on nii, et absoluutselt risti vastu räägitakse. Et kui näiteks Venemaa ütleb, et et me tõmbusime nüüd sealt Hersonist tagasi, aga me tõmbusime tagasi selleks, et valmistuda kohe varsti peagi ründama Odessat ja kogu seda
regiooni, et ära lõigata siis Ukraina osa seal mereni, siis lääne meedia räägib ka seda, et ei, et see on nii-öelda jällegi Putini katastroof, vahe rahu on vaja. Et see on nii vasturääkiv kõik see informatsioon. Uskuda kedagi täpselt ei ole mõtet. Siis kui vaadata näiteks Eesti meediat, no see on ilmselgelt kallutatud siis Ukraina poole peale ja omakorda nad ajavad veel selliseid mullikesi juurde, et päris imelik on lugeda ausalt öelda. Ja ma tahan teile inimesest öelda seda, et ega Eestiga on umbes sama lugu tulemas, mis Ukrainas. Ja milles siis Ukrainas on veel üks probleem, et kui keegi nagu viitsib mõelda ja uurida Ukraina ajalugu, siis alates esimesest maailmasõjast, ega Ukraina on nagu vikerkaare lippvärviline selline piltlikult öeldes, et seal on eri regioonides eri rahvastik, eri mentaliteet, eri usk. Lääne-Ukraina siis Lvovis seal Poola kandis, et need on hoopis teine Ukraina kui kõik see Donetski ümbrus ja on siis need marurahvuslased, bandeeralased on siis sellised nii-öelda teist usku seal, katoliiklased, slaavlased siis Donbassi ümbruses ja Donetski ümbruses ja nendel inimestel on kõikidel absoluutselt teine mentaliteet, siis on veel juudid, kelle huvid on seal olnud mängus pikka aega, siis on need ukrainlased, kes on nüüd nii-öelda jalga lasknud Ukrainast parematele jahimaadele, et need on kõik eri mentaliteetid ja eri selliste maailmavaadetega inimesed, et seda segadust on siis ära kasutanud läänemaailm ehk USA eelkõige koos NATO-ga ja mis ma tahan veel öelda võib-olla enne kui ma edasi lähen, et see Hersoni taganemislugu ja ma postitasin enne ka ühe infokillu lääne meediat CNN-i ja Sky News korrespondendid aeti kõik Hersonist minema, ei lubata enam seal olla neil, sest otseselt seal kirjutati, et kõik, kes on venemeelsed, et need laseme nüüd koha peal maha ilma kohtuotsuseta ja ilmselt niimoodi nad hakkavad tegema seal. Et sisuliselt on see sõda USA Venemaa vahel, siis on ta tsivilisatsioonide sõda, siis on ta kodusõda, inimesed on kõik pandud vihkama üksteist, teineteist. Ja te näete, et Eestis kisub ka kõik sinnapoole, et ei ole enam seda sellist missiooni, rahva ühtsust, mingit vaimu. Ma ei kujuta ette, kas Eestis kunagi veel mingi laulupidu saaks toimuda, kui siis võib-olla tõesti mingi Ukraina lauludega. Aga siin on ka tulemas kõik see asi, et vend läheb venna vastu sõjas, nagu teise maailmasõjal oli siis Nõukogude armee, Saksa armee. Üks pereliigi oli Saksa poole peal, teine Vene poole peal. Isa võitleb poja vastu, poeg isa vastu. Kõik on nii-öelda tülli aetud globalistide poolt. See on nende eesmärk olnud väga pikki aastaid. Siis see lõhe nagu võimendub veel tänu sellele ja väga kergesti on inimesed manipuleeritavad, et põlvkondade erinevus on ja kuna eluiga on päris pikk, kellel on, kellel ei ole, siis tihtilugu on siis nagu miniatuursel tasandil see tsivilisatsioonide kokkupõrge isegi perekonnasiseselt, et on noored, siis on keskealised ja vanemad ja kõikidel on erinev maailmavaade. Mitte keegi, mitte kellegiga läbi ei saa, sest kõikidel on oma huvid, kes on ära tinistatud, kes on vana mentaliteediga, kes on mõistusega, kes on tolba joob nii-öelda, kes on totaalne lammas ja niimoodi lahterdatakse praegust kõik ära. Ja ega
ma ei näita kellelegi näpuga, aga see on selline üldpilt ja selle vastu me ei saa. Nii et kui keegi midagi ütleb teile halvasti või solvab või näitab näpuga, siis nii ongi, see on tema maailmavaade ja meil on sõnavabadus, meil on demokraatia. Nii et me võime veel täna kuivõrd niivõrd ühte teist rääkida, kuid ma olen jällegi kindel, et kui asi tuliseks kisub ja asi läheb jamaks, siis sinna ei ole enam palju maad või palju aega jäänud, kus tuleb valida pool, et kas me valime ühe poole või teise poole, kolmandat osapooli ei saa olema. Seda on juba praegu paljudes kohtades või palju välja öeldud ka Eestis, et me peame siis nii-öelda tantsima NATO läänemaailma pilli järgi, olenemata sellest, missuguseid kuritegusid on läänemaailm läbi viinud maailmas inimkonna vastu, inimsuse vastu, mitte kedagi see ei huvita. Ja ma avaldasin just siin, vist oli üleile, ühe väga põhjaliku Ameerika sellise luure teadusagentuuri ettekande Rand kutsutakse seda. Ja seal on väga hästi kõik punktid kirjas, see on ka telgitud kujul üleval Lõusteraamatus kirjagi alla, et mis on olnud siis Ameerika Ühendriikide eesmärk, mis on olnud plaan, kuidas nõrgestada Venemaad, kuidas Venemaa ära hävitada, mis on plaan Balti riikidega ja nad lähevad täpselt seda sama plaani pidi, see on väga suur ettekanne, see on de facto, see on Ameerika nii-öelda riiklik dokument. Ma leidsin selle üles, ma sain selle kätte. Sellest mitte keegi ei räägi midagi ja kui te seda dokumenti nagu või selle dokumendiga tutvute loete, siis te näete, et kõik, mis Eestis toimub, on täpselt USA stsenaariumi järgi. Ja eesmärk ongi Venemaa hävitamine ja see eesmärk jõudis teise või kolmandasse faasi, vahet ei ole. 1991, kui NSV Liit lagundati, kui Gorbatšov müüs siis NSV Liidu maha, kui tekkis siis nii-öelda lääne kultuur, kui kõik siis hurraaga võtsid vastu kõik need McDonaldsid. Ma mäletan, Moskvas oli McDonaldsi avamine esimene päev. Tverskaja uulitsal oli see siis kilomeetri maad oli peaaegu järjekord, aga ma seisin selle järjekorra ära, ma sain ka elus esimest korda McDonaldsit süüa, sellist ehedat. Ja sealt algas see McDonaldsi ajastu. 30 aastat võttis Venemaal ja venelastel aega enne kui aru saada, et see McDonald's on tegelikult petukaup, nii ühes kui teises mõttes. Ja see on nende filosoofia, see on nende maailm ja ma ei saa mitte kuidagi hukka mõista. Hukka mõista siis, ütleme niimoodi, et kui praegune põlvkond siis, kes seda sõjajoont ajab ja Eestit sõtta kisub, muidu ma ütlen, inimesed ei kujuta isegi ette, kui jama sisse teid tõmmatakse. Aga varsti te näete seda, et see on väga halb kõikidele. Ja kujutage siis ette, ma olen kogu oma teadlikku elu suhelnud Venemaaga. Mul on väga head sõbrad nii Moskvas kui mujal maailmas, kes on Venemaalt lahkunud kunagi omal ajal. Ja mis te arvate, et ma hakkan nüüd oma elupõlisid sõpru ja sõprust reetma mingisuguste hüsteerikute pärast, mingisuguses hullumaja skisofreenikute pärast. Ma ütlen teile kohe mitte eales. Aga see ei tähenda seda, et keegi saab mulle näpuga näidata, et ma olen see või teine või kolmas. Ja kes need näpuga näitajad siis ongi kõik need, kes on tuulelipud, kes siis kasutasid ära nii-öelda Eesti Vabariigi loomist NSV Liidu lagunemise järel. Ehk siis punakommunistid ja nende järeltulijad kõik, ärge solvuge, tõde on valus kuulata. Ja
mina ei ole müüdav nahk ja ma ei ole ka reetur. Ja ma ei reeda kunagi oma sõpru ja kes on mu sõbrad, nad teavad, et minuga saab rindele minna. Aga võt nendega, kes pööravad ennast täpselt tuule suunas, kes pööravad täpselt rahakoti suunas, nendega teil tulevikku ega mingisugust head väljavaadet ei ole ja te näete, mis on siis tehtud selle riigiga siin, mis on tehtud inimestega, missugune on see globalistide kummardamise ja globalistide programmi elluviimine, ma ütleks sõna otseses mõttes massoonide globaliseerumise plaan, mida Eestis viiakse täie rauaga ellu, sisse on kirjutatud sõda Baltikumis, sõda Eestis, sisse on kirjutatud 1, 2, 3 veel, ma ei tea, kes on kuulanud mind varem, ma olen palju sellest rääkinud, dokumente väga palju avaldanud ja ma kordan veel kord, et ega see tulemata ei jää, et te võite väga kindlas veendumuses olla, et see on vaid nüüd aja küsimus ja aja küsimus on ka see, kuna Ukrainas nüüd sõjategevus veel aktiviseerub ja aja küsimus on see siis, kuna ta laieneb Baltikumi, nii et selleks valmistutakse. Ja te näete seda valmistumist absoluutselt juba iga nurgalt. Kui mina eelmine sügis rääkisin, et asjad lähevad halvaks, et sõda on tulemas, siis kõik ütlesid, et mis sa hirmutad. Nüüd te loete iga päev siis nii-öelda sellest solgisoppa meediast, kuhu te peaksite varjuma, kui raketid hakkavad lendama. Kas siis mina ajasin mingi tumbluud või? Mõelge selle peale. Taustaks veel Ukraina sõda algas vahepeal reaalselt, mis on kestnud siis juba pikka aega, üle 6 kuu. Ja mind hämmastab veel selle asja juures see, et kuidas see kanapimedus on veel nii suur ka, et mitte keegi seda läbi ei ammusta, mitte keegi ei ole veel aru saanud, mis on tegelikult Eestiga tehtud nende nii-öelda migrantide sõjapõgenike taustal. Kes nad on, miks nad siia toodi, miks nad toodi siia hüsteeria massikorras, miks see propaganda töötab ja selle taustal täna oli üks väikene infokillukene ja ma tšekkasin järgi, ongi märtsis on antud venekeelse meedia arendamiseks 1,3 miljonit riigi poolt on eraldatud raha, 1,3 miljonit eurot inimesed. Ja see on vene meedia toetuseks, venekeelse meedia toetuseks, sest väga paljud, kes on siia sisse tulnud, räägivad vene keelt. No vot, ja siit mõelge nüüd ise edasi. Ja ma võin teile öelda seda, et seda tsivilisatsioonide sõda ei võida NATO, ei võida Lääs, ei võida USA, ei võida ka Venemaa. Selles sõjas on kõik kaotajad, absoluutselt, sest väga palju surnud on, väga palju saab veel tulevikus surma. Kui Eesti tõmmatakse sõtta, siis väga palju tuleb ka Eestis ühisaudasid, nagu Ukrainas praegust tundmatu sõduri hauad. Millegipärast ma näen neid haudasid ainult Ukraina lippudega, kusjuures päris tõsiselt ma ei ole ühtegi ühishauda näinud, ma ei tea, kas nad aetakse siis Vene poole pealt niisama kottides auku, aga mitte ühtegi hauda ei ole, kus lehviksid Venemaa lipud haudade peal nagu Ukrainas ühishaudade peal, et see on inimkonna utiliseerimine siis läbi sõja, läbi vihavaenu konflikti, mida on Ameerika Ühendriigid õhutanud, kasutades NATO-t siis nii-öelda instrumendina. NATO ei ole mingi rahuorganisatsioon, NATO on ründeorganisatsioon, isegi see on rünnak, kui NATO laieneb kuhugile nii-öelda vaenlase piiri lähedale. See on ju rünnak, otsene rünnak. Ja kui keegi tungib sinu väravast sisse, sinu koju värava ukse taha, siis ta ründab sind juba. Nii et mõtestage lahti ründe definitsioon. Ründe definitsioon ei pea olema kindlasti paugutamine ega rakettide välja tulistamine, aga jällegi samas tuletame meelde kõik need Jugoslaavia sõjad, Iraagi sõjad, Liibüad,
Kosovot. Kõik need missioonid, kus USA on linnad maatasa pommitanud, Afganistanid, mõelge selle üle. Ja sellepärast ongi nii, et see kõik on nii võlts, see kõik on nii vale. Üks räägib ühe poole pealt oma seisukoha pealt, teine teise poole pealt oma seisukoha pealt. Ja kellega te siis seda nädalat alustate, et päris raske on selles lollimajas, hullumajas nii-öelda orienteeruda. Ja poolevalik on ka raske, kuid kui ma ütlesin seda, et niivõrd tugevalt toetatakse Vene meediat, Vene fooni ja Venemaa on väga selgelt välja öelnud, et me läheme välja Berliinini. Baltikumist ei viitsi palju keegi rääkida, sellega on nagu nii selge otsus tehtud. Ja kui kogu maailm räägib praegust seda, et geopoliitilised ja need mõjuvõimud ja piirid muudetakse kõik ümber, siis arvestatakse sellega, et kui Venemaal on eesmärk ja nad avalikult räägivad seda, et eesmärk on NATO väljapeksmine siis 1997. aasta piiridesse ja Vene mõjuvõimu taastamine siis kusagil tsaaririigi piirides. Ega see ei ole nali ja seda nad teevad ja seda nad üritavad teha ja selle nimel nad praegu koondavad, mobiliseerivad. Ei ole välistatud, et Venemaa kuulutab välja sõjaolukorra ja mobiliseerib kõik eranditult, sest praegu ta paneb juba kõik sõjatööstused, mis vähegi võimalust on, 24 tundi ööpäevas on tööle pannud. Rakette toodetakse nagu viinereid konveieri pealt Põltsamaa lihatööstuses ja see on nende eesmärk. Ukraina eesmärk on muidugi vallutada Venemaa, pommitada Moskvat kunagi, aga nagu te teate, on Ukrainas päris raske seisukord praegust, et Ukrainat on päris kõvasti juba nii-öelda nüpeldatud, Kiiev on juba pime kogu aeg ja talv on tulemas, ärge unustage, seda rohkem USA panustab nüüd uutele relvadele, uutele sanktsioonidele ja Inglismaa ütles ka nüüd täielikult nagu välja, et me isoleerime Venemaa muust maailmast ja vot siin tekibki see tsivilisatsioonide uus piir, et jääb siis Venemaa, Ida-Aasia, moslemid ja kõik, mis siia nii-öelda munamaa allapoole jääb, kui vaatate kaardi. Ja jääb siis Euroopa, see on närvune Euroopa, ütleks niimoodi, kellel tegelikult minu silmis ei ole absoluutselt mitte mingisugust väljavaadet, sest Euroopa on fiktsioon. Kui te tahate tõelist Euroopat näha, siis minge Brüsselisse ja minge nendesse linnaosadesse, kus pigid toimetavad. Ja ma olen seal käinud ja seda rämpsu, mustust, seda kuritegevust, seda prahti kõike näinud. See Brüssel, mida teile televisioonist näidatakse, see on kõik illusoorne. Sellist Brüsselit ei ole olemas. Brüsselil on hoopis teine nägu. Kusjuures mul üks sõber rööviti Brüsselis ära. Sõber, kes on ikka kõva nii-öelda poksija. Aga tulid pigid, kolmekesi tegid 1-0 ära, võtsid kalli käekella käe pealt ära ja ühte koma teist juhtus seal veel. Nii et see on tegelikult Euroopa nägu. Minge Londonisse, minge Londoni äärelinnadesse, vaadake, kes teile otsa vaatab sealt, missugune on see Euroopa seal. Aga seda ei näidata teile ja seda ei näidata teile sellepärast, et see on strateegia, see on taktika ja see on meedia, see on massoonide meedia nii-öelda kuidas ma ütlen, jällegi kuidagi väga keeruline on seda nagu lahti seletada, sest ega niikuinii mitte keegi midagi aru ei saa, kõik arvavad, et kõik, mis sealt tuleb, on õige. Ühesõnaga, see ongi see ajupesu, mida teiega tehakse. Ja see on see ajupesu, mille on välja töötanud väga põhjalikult
psühholoogid kõik, inimaju uurijad, inimpsüühika uurijad ja terve põlvkonnad on tegelikult selle ohvrid. Ka mina olen teatud mõttes ajupesu ohver, aga ma millegipärast lasen oma aju pesta täpselt sinna maani, kus tuleb piir ette, et mis mulle ei meeldi teha, seda ma ei tee. Ma teen ainult elus neid asju, mis mulle meeldib teha. Ja varasemalt, nagu ma olen öelnud, ma ei allu mitte kellegile absoluutselt. Ma otsustan alati ise, sest kõige parem selline sisetunne on alati see, et kui sa isegi elus eksid, sa tead, et sa oled sellest õppetunni saanud, sa oskad teinekord midagi paremini teha, sul on mingi areng. Aga kui sa kogu aeg kuulad mingite Juku-Juhanite, ma ei tea, kelle iganes mingid ettekirjutuse jutte, möla, mõelge nüüd ise, et te kuulasite ühe kahupea juttu siin terve aasta otsa, siis kuulasite ühe, ma ei tea, vihmavarjuhoidja juttu terve aasta, kus te siis jõudsite sellega. Te saate aru, et te olete kõik petetud. On ju kibe tunne on sees. Nüüd tulevad teised, räägivad täpselt sama juttu, veidi teises formaadis. Ja ma võin teile öelda seda, et Eestis mitte midagi ei muutu varem, kui pöörataks selg globalistidele. Sest Eesti on 101% uue maailmakorra loojate nii-öelda meelevallas. Eesti rahvusriik hävitatakse, nagu te näete. Oli siin väikene nupukene, et valmistuge ette uute põgenike vastuvõtmiseks. Ja nad tulevad ja tulevadki. Kuid nagu ma varasemalt olen öelnud ka seda, et kõige hullem on see, kui Venemaal kodusõda peaks lahti minema, et kui nad suudavad selle ajada nii kaugele, et ka Venemaal tuleb suurem nii-öelda mäsu, siis arvestage, et Balti riikidesse tuleb kuskil 20 miljonit venelast, sõna otseses mõttes. Või siis põgenikku Venemaalt, nimetame neid niimoodi. Sellepärast juba toetatakse Vene meediat ja kõike. Ja samas ma ei saa nagu aru, et miks siis oli vaja see Sputnik kinni panna ja need teised Vene kanalid ja Vene domeenid kõik sulgeda. Sest ma tuginen alati loogikale. Riik annab 1,3 miljonit Vene meedia nii-öelda võimendamiseks ja samas sulgeb kõik Vene domeenid, Vene kanalid, Vene infokanalid. Öelge mulle, kus on loogika? Järelikult see 1,3 miljonit oli vaja eraldada lihtsalt ajupesuks, et pöörata ka see venekeelne siis keskkond, ühiskond, kes on seal Narva pool ja kes on nüüd siia sisse tulnud, nii-öelda NATO, lääneusku, sest ajupesu töötab ja midagi teha ei ole. See on jälle inimeloomuse selline nähtus, et kui ikka pestakse, siis ükskord puhtaks saad. Ja tegelikult neid teemasid oli mul täna hommikul päris palju mõttes, mis ma tahtsin nagu linti rääkida. Jutu käigus kunagi neid nagu otseselt detailselt meelde ei tule, aga väga palju selliseid huvitavaid sündmusi on juhtunud viimastel päevadel, viimastel nädalatel. Ja on tõesti raske orienteeruda, sest kõige hullem selle asja juures on see, et see sõda venib vähemalt 5-7 aastani. Et seda ma hoiatan ka teile ette. Valmistuge selleks. Operatiivselt peaks valmistuma siis mingiteks ekstreemseteks juhtumiteks ka elektrikatkestusteks, võib-olla mingiteks muudeks nüanssideks. Sest Eesti on valinud täpselt siis nende ukrainlaste nii-öelda seisukohad, filosoofiat, nagu ma ütlesin, seal Lääne-Ukraina, kes siis hoiavad siis Poola, USA, Inglismaa, kogu NATO, ühtse lääne poole. Meil toimuvad täpselt samasugused protsessid, sõjaeelsed protsessid, nagu olid Ukrainas. Õnneks meil tulistamisi ei ole veel Tallinna Narva vahel. Aga arvestaks sellega, et meil on 30% Eesti elanikkonnast on vene keelt rääkivad inimesed ja nagu ma ütlesin,
on ka kindlasti väga suur hulk nendest, kellel on eluaegsed sidemed Venemaaga, venelastega. Nad mitte kunagi ei reeda oma sidemeid, oma sõprust ja võite olla kindlad, et kui jamaks läheb, siis nemad on kindlasti seal teisel poolel. Ja selline on siis nagu reaalsus, see, millele peame me täna otsa vaatama. Väga palju on infot, mida te võite ise otsida, leida, kes tahab. Piisavalt palju ma püüan panna avalikult internetti, sest nagu te näete, ma panen nagu ühelt poolt ja teiselt poolt, olles nagu info jagamise suhtes neutraalne, aga ma mitte mingil juhul ei pidurda tõe jagamist. Tõe jagamist nagu sellises mõttes, et mis on ühe poole tõde ja mis on teise poole tõde ja need võivad olla risti vastukäivad. Ärge solvuge selle peale. See arendab teie mõttevõimet, teie analüüsivõimet ja teie otsustusvõimet teha õiged otsused lähitulevikus, tulevikus. Sest kui Eesti sõtta satub, siis jah, neid ühisautosid tuleb siia päris palju. Ja see sõda ei saa kindlasti olema selline, nagu õpetatakse seal kusagil Võrumaa metsade vahel tavotiste nägudega roomama. See sõda saab täpselt samasugune olema nagu Ukrainas. Öösel lendavad raketid, hommikul vaadatakse rusud üle, loetakse laibad üle ja siis veetakse järjest sõjatehnikat juurde. Muide, öeldi ka seda ära, et miks Rail Baltica tehti, et oleks väga hea ühendus. Eile vist oli mingi uudis, oli lääne pool ütles, et me peame kogu Euroopa ulatuses nüüd uue selle strateegia välja töötama, et kuidas saab sõjatehnikat kiiresti liigutada. Kusjuures Prantsusmaa valmistub Venemaa sõjaks ja Venemaale vastu seisma. Prantsusmaa on muide tuumariik. Ja Rail Baltica eesmärk nagu ongi sõjatehnika liigutamine. Nüüd on see nagu välja öeldud avalikult või välja tulnud, et saaks kiirkäiguga vedada tanke, suurtükke siia Baltikumi, Soome, ma ei tea, kuhu iganes. Ja see ongi nagu maru huvitav, et omal ajal, kui Venemaal raudteed ehitati ja olete kuulnud või teate, et Venemaa raudtee rööpad ei ole lääne Euroopa raudtee rööbastega ühe laiused. See oli nagu strateegiliselt selline kavanipp, et kui lääs peaks ründama siis Venemaad ja mööda raudteed hakkama tanke vedama, siis Vene piiri ääres raudtee lõpeb ära, sest rööpalaius on erinev. Sellepärast on nagu need rööpalaiused ka erinevad, aga see raudtee siis Rail Baltica, mis tuleb, ma ei tea, kust algusega sealt, kust iganes, see on kuni Tallinnani välja siis ühtemoodi rööpalaiusega ja sellepärast oli vaja see uus raudteega teha, sest ei saa ju üle sealt kuskilt tuua, kus on vaja neid rongirattaid vahetama hakata. Nii et kõik on sõjarditel, massoonidel, USA-l, maailmavalitsejatel läbi mõeldud. Paljud olete te kuulnud ka seda, et on öeldud ja ajaloolased, filosoofid, teadjad on rääkinud, et tulevased sõjad on kõik maavarade vee pärast. Ja nüüd ongi nii, et ega nende maavarade ja kõikide asjadega on suht jama majas, aga kui me vaatame siis Siberit, Venemaa kaardi, Venemaa on ju rikas riik. Ja kes ihkaks neid maavarasid ja kõiki, neid kaevandusi ja kulda, niklit, väärismetalle, mida iganes. Ja ei oskagi nagu täna rohkem midagi öelda, et see pilt on sedavõrd jube. Ma ei taha teid hirmutada, aga ma räägin seda, mida ma olen kuulnud ja mida ma olen analüüsinud. Et see pilt on sedavõrd jube tulevikust, et ma arvan, et see, kus me täna elame siin
selles hetkes. Aasta pärast on see hullumaja 5 korda hullem. Ja ma ei välista, et need sündmused võivad siin, ma ei tea, kuudega võib-olla eskaleeruda. Oleneb kõik, mis Ukrainas edasi ette võetakse ja kuidas siis Valgevene käitub. Aga ma ütlen seda, et see tegevus, mida mõlemad pooled praegu teevad, see on nende elu ja surma küsimus. Ja väga selgelt on mõlemad pooled püstitanud üles sellised teesid või sellised väljaütlemised, et kas meie või nemad. Ühesõnaga ongi nagu elu või surma küsimus. Ja ma vaatan seda maakaarti ja ma vaatan seda Venemaa tegevust praegust, miks ta kaasab siis Hiinat, Iraani, keda iganes sealt altpoolt veelt. Ja siis vaatan Euroopat ja mul tuleb hirm peale ausalt öelda. Ja ütle veel kord, Venemaa on pannud oma sõjatööstuse käima 24 tundi ööpäevas, kõik tehased, mis Uuralites on igal pool ja analoog on täpselt teise maailmasõja ajaga. Nii et kui peaks Venemaal sõjaolukord välja kuulutatama ja üldmobilisatsioon tegema, no siis võite öelda, et ongi kõik. Aga siis näeme, mis juhtuma hakkab. Nii et sellega ma püüan täna otsast kokku tõmmata. Ma loodan, et need pildid olid teile huvitavad. Panin kordusena, sest jutt oli pikk üle 30 minuti. Pilte muidugi veel, aga ma just valisin selle koha välja, kus ma käisin nii-öelda hüppes, põgenedes siis Cusco sõjaväe ja politsei eest Inka riietuses, ja kus oli päris hea päevi veeta. Pudel vett oli kaasas, mõned õunad apelsinid ja mõnus mediteerimine, selline maailma elu üle mõtlemise koht, kus on olnud siis tuhandeid aastaid tagasi mingisugused sümboolsed, sellised võimsad energiaväljad. Võib-olla on seal isegi ufod tegutsenud. Ja sellega ma lõpetan. Aitäh teile. Ilus päeva kõikidele ja eks kuuleme jälle, kui õige aeg on.